ningi
inhliziyo sidumise Nkosi yethu emzini omtsha khona kwakuvuya kwingoma zovuyo ngexa lokufika kukaYesu kwanengoma zokubulisana xa ahlanganisa bakhe azakoduke nabo Number 40. Ingoma zakho nazimnandi sakubonga ngenhliziyo sidumise Nkosi yethu emzini omtsha khona Sifikile ke kule ndawo besisiza kuyo apha eCambridge. Uzobeka isihlobo sethu, uzobeka uNzwali, uzobeka umama osapho lakwaJele. Silapha ke sonke nabantu bebesiza apha bade bafika. Uthatha ke number 8. Ingoma ethi xa ixilongo liqala masincede ke ohlabela xa liphelayo utata uningi uzasikhokela ngokuthandaza.
Ayixilongo likhala nexesha selidlule kufika usuku oluminjalo abasindiswayo behlanganiselwa ekhaya bebizwa phezulu nakuba khona bebizwa phezulu nakuba khona masiyisebenzele inkosi lide litshone masazisane ngothando lwenkosi siyapha uyaphela umsebenzi wethu apha bebizwa phezulu nakuba khona lubebizwa phezulu nakuba khona. Bawethu othandekayo ohlala ekhaya ezulwini maluso olungileyo emini nje Thixo othandekayo siyanquma sinike imbeko nozuko kuba uwe inkosi yokuhlonitshwa Thixo othandekayo sikule ndawo ke Nkosi apho Nkosi usapho lwabadala lithe lathozama Nkosi lathombisa intloko ezantsi xa Nkosi lizawubukela umzali esihla Thixo wethu yawumama thonga amagadi omhlaba ngeli xesha ke Nkosi sinema wena njengomzali inika Thixo othandekayo amandla olusapho unike Nkosi intuthuzelo yawuthi ichanane nentliziyo zabantwana bekhaya Thixo wethu yiba nomthandiso wakho Nkosi ozawuthetha ngaye Thixo othandekayo ubeke ilahle kwincam yolwimi lakhe uze xa ethetha athethe Nkosi angafihlisi uze sithi xa siphuma kule ndawo siphume sisithi Nkosi sikuvile uthetha kunye Thixo othandekayo sikuthembile siyayazi into yoba awuzange wena wasidanisa nangeli xesha Nkosi siqinisekile okokuba awuzukusidanisa ngaye uYesu Kristu Nkosi yethu siyathandaza amen. Simthobe dubula ingoma ikwari yami kwempitana lokukhanya umzi omhle awunakizukune akukho busuku Incwadi yesishilelo isahluko sesokuqala indima yeshumi elinesixhenxe neyeshumi elinesibhozo Book of Revelation chapter 1 verse 17 and verse 18 Bible yami endiyifundayo
ihambisa yenjenje. Ndithenda kumbona ndawa ezinyaweni zakhe ndaba njengofileyo. Waza wabeka isandla sakhe sokunene phezu kwam wathi, musa ukoyika. Ndingowokuqala ndingowokugqibela. Ndaye ndifile ndingobudlayo ubomi usemaphakade nasemaphakadeni. Ndinazo nezitshixo zokufa nezela abafileyo. Njengoba ndime apha phambi kwenu, sapho oluthandekayo lakwatata uJele, izihlobo, njengoba ndime apha phambi kwenu nje, le nto iyabonwa nguYohane, khandiyibona. Kunjalo njengoba ndingayibonanga nje, yiyona nto endiphambanisayo uba andibonanga. Yile ke ngoku izawubanga uba ndiniphambanele kule mizuzu mbalwa. Eyesibini into, ka uYohane esithi ndithenda kumbona, but uNtona kambonanga. Then ke ngoku once ba ndikhwaze ngento endingayibonanga, loo nto indinika itayitile entsha yoba inja. Oh, uyawuziva izinja elokishini ngobusuku ebusuku uthi awu ziyatsho zona. Njengoba zisitsho nje zingcola, miye kunona kuchubele wena wothuswa zizo zingcola. Kukhonkotha inja yanye. I-Constitution yakwanja ithi ka uve enye inja ikhonkotha, qiniseka ibonile. Noba awubonanga nawe khonkotha. Jesus. Yani ke itsho eyokuqala. Eyesibini ithi ingakhonkotha ikhonto eyibonayo noba ndiyibonanga itsho. Eyesithathu ithi zingakhonkotha zibe mbini umcimbi uvuthiwe. Eyesine ithi zingakhonkotha zibe ntathu uthini ibhadlile. Zitsho zonke kanti inye le nja ibonileyo. Yekeni ndikhonkothe nguJohane obonileyo. Bhayibhile yam endiyifundayo ithi ka ithetha ithi ndithe ndakumbona ndawa ezinyaweni zakhe. Ndifuna sithi chukunye andizunilibazisa. Xa ujongene kunye nenkathazo, uThixo akakuhlohli inkathazo engqondweni, ukuhlohla yena umbone enamandla ngaphezu kwenkathazo. uYohane uphuncuka izihlandlo ngezihlandlo kangangoba wawulendisa esiqithini sasePatmos, selephuma eoyileni ebilayo, ibifanele ujike wayikhendakhe, kodwa batsho phantsi kwaqhuma uthuli. UThixo akaxoki xa esithi ndawuba nawe, akathi ezinto azizungenzeki xa uthi ndawuba nawe. Kha uYohane phambi kwakhe ubona iPatmos, ubona uDomitian, i-empara yaseRoma, ubona ukufa, ufa kunqanqaza imihlathi yengcwaba because ufuna ubulawa ngulo government. Kangangoba epha esiqithini sasePatmos nje ngamandla eRoman Empire. Okay. uThixo
amaceba ngumangalisi. Wabona kokuba uYohane ezinto ajongene nazo ziyameyisa. Therefore apha engqondweni yakhe ufuneka ethwele ichampion engaphezulu kwezi zinto ajongene nazo. Ithi iBhayibhile yam waziveza uYesu kuye. Liza kutyumza. Uzibambe ke zihlobo zakho. Uthi ndithe ndakumbona ndawa ezinyaweni zakhe. Siseko? Eke ubabonile okumkani bomhlaba zangawe. Niseko? Zangawe. Ngoku apha uYesu wenza umahluko. Mamelani. Jonga uThixo kwizenzo zakhe wenza umahluko apha kuthi. Okokuba sibone okokuba ukhona umahluko phakathi kwakhe namagumbi omhlaba. Kangangokuba njengoba sishumayela nje sikrwela umgca phakathi koThixo namandla kunye nezinto ezisoyisayo. Uthi uJohane xa ethetha uthi ndithe ndakumbona ndawa. Jonga igoal yezulu yayikuba kufuneka mbone Yesu. Because by beholding we become changed. Ufuneka mbone. Kangangokuba ngokuqola uba kube ndithetha inyani eli lizwe liphilwa ngabantu ababili okanye amaKristu are composed of two large classes. Kukho abantu abave ngabanye nabantu abambonileyo uThixo esiqwini sabo kangangokuba basabeli ngokufanayo. Umgomo esijongene nawo kufuneka apha ngizibethe intonga umbone uThixo ngapha kwezibhatyi zam zinhle. Okwesibini iBhayibhile yami endiyifundayo ithi kayithetha ithi ndawa, bathi ndawa ezinyaweni zakhe. Siseko? So sensuba yobu yawa suhamba usiwa. Yazi indawo mawuwele kuyo. Niseko? Wawela kwindawo right. Uwiswa nguye but wawela ezinyaweni zakhe. Siseko? Okwesibini ndicela uzibambe. Uthi wolula isandla sakhe sokunene. Jonga besingazuyihoya lento wolula isandla sakhe. Iyavana lento. But now the Bible is more specific. Ithi wolula isandla sakhe sokunene. Ndicela uzufunda iBhayibhile yakho. Ngalo lonke ixesha nasezulwini naphi kusithiwa uYesu wema ngasekunene. Yazi okokuba yimessage ephuma kwinkundla zasezulwini kukelelwa abantu abasemhlabeni okokuba uThixo ungakuwe wasibeme ngasekunene yazi bungakuwe. Kangamana ngeli xesha kuzawuqulutywa uStefano avuleka amazulu. Wambona uYesu emi ngasekunene. Bayayi-understand abantwana bakaThixo okokuba kwawumiwa ngasekunene kuthiwa izulu lonke lingakuwe. Okwesibini uthi ndanjengofileyo. Wandiphakamisa ke ngesandla sakhe sokunene. Uthi awuqiniseka okokuba uJohn umbonile watsala iCV yakhe. Ndaye ndifile. Jonga lo qualification ingali nengaphephi indwalutho nesinxiba mkhaka sinayo. Ayikabikho ipresident eyakhe yama seyivulisona isithi ndaye ndifile isengulo Yesu wam kuphela. Abanye bonke basamumathiwe ngamadade isengulo Yesu kamama uJele yedwa othi ndaye ndifile. Bathi ndingobudlayo ubomi kusemaphakathi nasemaphakathi. Ndinazo nesitshixo zokufa nezela abafileyo. Kodwa abantu benza uthetha inyani kule nkundla ethi sonke kwawufikwa apha
kudandalaza amandla ethu angento kuhlulakana norhulumente sawufika abuye umva onke amagunya ubuye umva notyhili abawadilivarisha amadliso amangcwabeni nabo babuye umva wonke umntu uyoyiswa kwawufikwa uyesu yedwa i-champion kangakuba ndifuna ukuthi kule family yakwajele noba niyalila kuba ayilohlazo ukulila xa uswelekelwe kuba xa uswelekelwe ulila ulungisinto yakanti ulungisinto uzama uqaqisa okokuba akabulawanga nguwe okwesibili besimthanda okwesithathu besisafuna uhlala okwesine xa ulila uswelekelwe wenza lento yenziwayo bakuyalilwa kule mzi yonke ngoku uzawuthelwa nawe naxa ungawazi bawodwa uzawuthelwa qha mna into endiyithethayo noba uyalila lilela kwi-champion jonga usapho lakwajele loyisiwe wabonile namadoda akwajele zingukuva foni ento zondlekile yabona abafazi bayakwazi ukuphela you know kangoba ukufa uba bekusithiwa ngumuntu ogqithayo bebeyamzama nantsika bebeyambethana ngeentloko njalo njalo ohlulakele le family yoyisiwe ngoku isibheno samsinye masikhangela i-champion uthi uyesu ndayendifile bathi ndingokudlayo ubomi usemaphakade nasemaphakade nantsi yona nto engoku izondiphambanisa ndicela uzungayiphuncuki ndinazo nezitshixo zokufa nezela abafileyo andifuna okokuba sityholane nanga amanesi anazo intonga zokunceda umntu ebhedini kodwa abanazo isithixo isekulo yesu wami yedwa kulamaphosa kanazo isekulo yesu yedwa kwa-locksmith asikho esi sithixo ndinazo nezithixo zokufa nezela abafileyo kela ke ngoku uzuyibambe ungayiphuncuki xa kuthethwa ngesithixo kuthethwa ngegunya kuba awukhathani noba umntu awumazi awufika kwi-next door yakho ephethe isithixo avule ngesithixo egeyithini avule ngesithixo emnyango soze uwakuyoripoti uthi kuyaqhekezwa uphethe isithixo unegunya therefore xa ibhayibhile isithi ndinazo uthi uyesu ndinegunya kule ndawo amagunya omhlaba aqhawuka kuyo uthi uyesu mna ndinegunya ya funani indoda enesithixo jongani hlobo zam ndiyayazi uba sonke siyafuna iyavakala le especially amaledi afuna amadana andizuyithetha kenye into into endikucebisa yona inye before ukhangele liza kungomba khawukhangele le ndoda enesithixo khawufuna indoda enesithixo ndiyayiqonda uba namadoda ayafuna wonke umntu uyafuna sesathi uba andiyazi into oyifunayo kodwa even amehlo lakho achaza uba ikhona le nto uyifunayo kangangocinga yona nasemva komngcwabo lo ikhona le nto uyifunayo kangangoba wonke umntu apha uyafuna nam ndiyafuna but that's not your business uba ndifuna ntoni kodwa into endiyithetha inye khawuqale ngendoda enesithixo kandisohlukana nawe hamba nami xa ndisithi kuwe uyesu unegunya sisahamba kunye uyesu unantoni unegunya asifani uyesu unantoni ndifuna ukuchaza kwisapho lakwajele yabona umama ujele njengekholwa nje yesu unegunya nina ukusikoni uba anenqana into eniyixoxileyo apha nixoxe umfihlo naxoxe iprogram nathi xa benijongene nathi makuyokhangelwa umfundisi
onefani yomfazi uno wakubhumama nafana yavakala le kodwa yes xa ezovusa abantwana bakhe akahlali nefamily kunekhulu akasixoxa kunye nale family yakwajela izawubhodla ikilongo sizawubhodla isigodlo sezulu kuguluma isinqe somhlaba bavuka abangcwele bengena yabonani ndinikelela imfihle okunene asivulana kufa sonke kodwa asakwenziwa ngakumbi sonke ngephanyazo ngexilongo lokugqibela kuba liyakulila ixilongo bavuke bonke bengena konakala kuba kumele okonakalayo kwambathi ukonakala nokufayo kwambathi kungafi kake wakonakalayo kuthiwa kwambathi ungonakali nokufayo kuthiwa kwambathi kungafi yekwandulo ukuzalisekile izweni lokuthi ukufa kufincelelo isweni ufa luphina ulamvila lwakho athi luphina uloyiso lwakho ulamvila lokufa sisono amandla esono ngumthetho okuloleke kuye uThixo osinikayo uloyiso ono ubuya ugalela umhlaba sondela uba ugalela ungasondeli njengoba uThixo ngobulumko nothando lwakhe olungena mda athe wayeka umkhonzazana wakhe ukuba alale kule ndawo emphumza kwimithwalo yeli lizwe siyamnikela emhlabeni ungumhlaba emhlabeni uthule lithule uthuthu elithuthwini ngethemba elinoyolo lokwenziwa ngakumbi kwalo mzimba kuba lo mzimba wokuthobeka kwethu uyakwenza umilise okomzimba wozuko lwakhe ngokusebenza kwamandla walowo unakho ukuzithobela phansi kwakhe zonke izinto yabona izulu elitsha nomhlaba omtsha kuba lokuqala izulu nokuqala umhlaba udlule nolwandle alusekho yaza mna Yohane ndawubona umzongcwele iYerusalem entsha isihla ivela kuThixo elungisiwe okomtshakazi ondisela indoda yakhe ngefizwe phume emazulwini isithi yabona umquba lokaThixo nabantu uyakuhlala nabo emnqubeni yena uThixo abe nabo enguThixo wabo asisule uThixo zonke inyembezi emehlweni abo kungabi sabakho kufa nasijwili nanhlungu nakukhala kuba izinto zokuqala zigqithile wazala uhleli phezu kwethune wathi uyabona izinto zonke ndisenzayo bhala kuba lawo ngamazwi enyaniso athembekileyo sithobeni inhloko babalona inkosi yethu Yesu Kristu thando kaThixo umdlamo ingcwele baphumule ukuthi ngokwadabuye uYesu amen amen aze atike akufika simhlangabeze ngokuyo Sizilwake atemoko asitenga washia lo mafotwe mahe esiza kufela boni isinga kuya kumkoli sarabo atengwa bake atema malo kukubona nakwa ibeko kumuliswayo mona kwa banyemosa umkwe
baya kukubaleka oba ungumhlobo kumkanye ndihleli ndikukhangele Oh Yesu namtauleli iwangu yazindi alitanda ithemba lokukubona kwa jibeko tubuliswayo kwabanye wosa ungumkweli kwabaya kukubaleka Yesu Kristu inkosi yethu, amen. Ndibulele kubaphathi benkonzo ngokusinika le nyoba yoba siyenze umama uJele. Siyeke umngane wethu osishiyileyo simnike i-last respects zakhe. Ngoku sizawucela omnye wonesi bethu umama uThombe enze nje umthandazwana omfutshane sizokwazi ke ngokuba emva koko sithethe nje sentence eyi-1 yokuba sisohlukana naye sifake iflowers ke sigodu. Mama uThombe. Bawethu osezulwini, isewe Nkosi yethu enguYesu Kristu, umdali wezinto zonke, sibulela kuwe Thixo bosinike lo mzuzu wokuzawunika ubungqina ngale mini yokugqibela kamama uJele, umama Thixo ebengumzekelo kuthi othando nobubele, esibane sakhe Thixo namandla sivuthe kwade kwangomzuzu wokugqibela sahlala sine oyile. Le oyile Thixo namandla yaphokozela nakwezethu izibane lulamandini lezulu. Msikelele ke Thixo, sikelele nefamily yakhe, nini wezinto zonke, ingasoli into Thixo wamadinga. Wobusebenzile, usebenzile Thixo namandla, esebenzela wena engena kumbi, nini wezinto zonke. Konke kuke Thixo namandla, ndicela egameni lika Yesu Kristu inkosi yethu, amen. Amen. Masibulele kumama uThombe. Umyalezo osushiyayo ke nguloba umama uJele lo uleli kule ndawo usebenzile kula department yempilo kwade kwaphela ixesha lakhe lokusebenza ngokwaseminyakeni. Uthe wangomnye ke othe wazihlanganisa wazimanyana lo mbutho wakwaKhanya retired nurses club phofu ebengomnye we-founders. Sithi ke makalale ngoxolo aphumule ngoxolo ngoYesu Kristu inkosi yethu, amen. It is well, it is well with my soul, with my soul. It is well, it is well with my soul.
kakhange singene ngalo Mama,